Saludos mis hermanos, Dios los bendiga. Sonido de libertad. 3 mensajes por los que Disney y Netflix la rechazaron. Dale me gusta, recuerda suscribirte y activa la campanita y comparte. Luego de que el productor mexicano Eduardo revelara que Disney rechazaron distribuir Sonido de Libertad a través de sus plataformas, algunos usuarios de redes sociales han atribuido esta decisión a los mensajes que esta cinta propone para el espectador. La gran mayoría de personas que vieron esta película coinciden que Sonido de Libertad está llena de mensajes que no pueden pasar desapercibidos. Entre ellos se destacan estos 3 mensajes. Antes de continuar, los invito a compartir esta noticia y recuerda darle me gusta. La felicidad es una familia numerosa. El segundo mensaje es el heroísmo en la paternidad. Y el tercer mensaje, la cooperación entre esposos. Algunas conclusiones. La familia es reflejo de la Santísima Trinidad, escuela de amor, siempre fue, es y seguirá siendo el núcleo de la sociedad. Por eso buscan destruirla. Nos toca defender y restaurar esta valiosa institución ordenada por Dios. Los invito a ver esta película y también les invito a compartir esta noticia. Dios los bendiga.